He moenga tē au, he moenga tē rea, he moenga tē whakaarahia. Kua tīmata te karamuimui atu o te tokopae ki Taumarunui, i runga i te rāwakiwaki i ngā tauwharewharenga o te ngākau ki a Tā Archie Taiaroa kua hinga nei. I te marae o Ngā Pū Waiwaha i te rohe o Taumarunui, a Joe Glenn i te rangi nei. E whai ake nei ko tana pūrongo. Nō te tākiritanga mai o te awatea ka tīmata ngā iwi ki te whakaeke mai ki runga o te marae o Ngā Pū Waiwaha ki te tangi ki a Tā Archie John Te Atawhai Taiaroa. Rere ana ngā kōrero mai i ngā tōpito o te motu. Tōna ake ingoa nei ko Te Atawhai, i atawhaitia nei e ia ko tōna iwi Māori, ā, tae noa mai pea ki te iwi Pākehā nāna anō i whai whakaaro ake, ngākau nui tonu mō te katoa. I tau mai te tūpāpaku o te rangatira nei ki te wā kāinga i te ahiahi o inanahi. Ko ngā kōrero i tāpaetia atu ana ki tēnei uri o Whanganui, Tūwharetoa, Ngāti Maniapoto, he āhua e kore e kitea anō. He's been a confidant for me, a friend, a whanaunga, um, yeah, those things are quite hard to replace. Nuku atu i te 500 te mātatoru o te marea i whakaeke ki runga o ngā pū waiwaha marae i te ata nei. I haramai rātou ki te kawe mai wā rātou pare kawakawa, wā rātou roimata, wā rātou kōrero whakahōnore, poroporoaki ki a Tā Archie John Te Atawhai Taiaroa. Kei te tangi te ngākau mōna, mō tōna whānau, ā, kei te, kei te tangi hoki te ngākau mō mātou i mahue mai nei. Ki ko te kaupapa o te ingoa pea, koirā te mea nui, te manaakitanga me te atawhai o te runga rawa, ka kitea tātou ināianei, te matatini kua haramai ki te whakanui i tō tātou pāpā kua hinga. Ko te tikanga hei te rā horoi ka whakahokia te tūpāpaku o Tā Archie John Te Atawhai Taiaroa ki te rua kōiwi o ana mātua tūpuna. I tēnei wā kāore anō tērā kia tau. Joe Glenn, Te Karere.